Kinong yalam gehima so yong ringkat usamla nurishor timung ubla sha sho ha kinong trei katanat forest jongka Assam ha ka laipo trek unaitung jong snam 8,000% menta kesngi kila sha khat hajar hau SDO ka patar khama civil subdivision ka badairu na ka jingbetha jongka National Human Rights Commission hadien bana kalyang ka shnat hima nongwa mautamur so yong lingdo ship kala dab ban ujor sha ka te ka commission halor ka te ka jingja la ru ban penkan mau ba uwei usamla balatip kerteng kom unurishor timung na kashnong garo bangla kabadai kashnong khaput bat ka jala Assam kabahab hajirang constituency ribhoi district ubadai ru unong hikai school ula sha kem hagi bor pahara jang katnat forest ka jala Assam haga laipo trek unaitung 8,000% na kashnong shalani bat patan bet yu ban thap shakali ringkat ka bom ka sho dusman hadu bo undamen saw bat ra yu shalokra habakran shekilat pathai khubor nakalyang uba rusting well thaba chairman ke hima soyong ba PL thaba lingdo soyong kilaong mentagasngi kilalej banya kundu yu SDO ka patar khma civil subdivision namar ke jingsha banbet pat sha sho ben ki khon ki hajar ha ki than khaput hadien ba ka hima kalalej ban ujor sha ka NHRC halor ke jingsha sho dusman wei usamla namar kum ke hima ka smokia bat dan ke jingkit kli halor ke te ke jingsha le ben ki briu ki bashang hakhaput Assam kila ongru bakum ngini ki jingja kim dei shu ke badang thamai namar ki paitba hakitan khaput ki juma jing na kapor shakapor dei halor ka tei ka benta na kalyang ka hima ka shimkhya ya ka ni ki jingja bat banyo ka jing bishar ka bahak bat ula pentibru mana kalyang ka NHRC ka aipor south yau ya ka bor district ban pendap ya ka tokit halor ka tei ka jingja bat na kalyang ka hima ka donru ki sakhi satar nadu ki dur bat ki dur khi bala ai ti shaka bor district halor ka te ki jingsha thambor ringkat ki slip dawai ba utei usamla bala sha sumar namar ka jingmin saw na ka te ki jingsha sho nakalyang ka hima kalashim khiaru ya ka te ka kam namar kam kwa ba ka Assam kan chule kat baman ya ki jaka ki puta bat ki pat ba ki bashong basa hakhaput ken sha ban ben bat sha takti jiwan jini sene kum ka hima soyong ban ha ka dor jok sebi jima sayong maka don ya ka snap jima luak mutemu ka basisa nado lokra korcho hadu rami dia uta kide kiba ka jima sayong ka pai duk muta bandam su klaro ka wiri banta ka kalong ba ka jima sayong ka sisa sadu sa korcho sadu lokra sadu korcho ko ki jima ko jima no klaro ka sisa sa dalam bawah hima no skung susah susah kita kan hima meliam susah susah para ikini kita ka baniwan pihak kok susah ke hima saya ini dari lendo jadi sebentar ha ini kan main ke konsen ke baniwan ta kalong ba dan ke we ke jingjia ke basrusi kata kalong ke jingsha ban ben ke jingsha shok ben ke briu ke jogi ke shok basa hang tai ko amrai kana ka amrai ka ha ko mikalia ni ka Assam umta ka kam bahap Assam dai kamdan ni kikot slab prisha baka ha Assam dai ni yang ha kanong rem kum ka hima baka ha ko clear kini ki breu jing sha sha ka life ko ni ana bini e kan ka snap jong arzab san e shwai kata dai mangi na kalian ka hima sayong irai bu i complain ha ko UCM de ka se konsen masum ai kublai ba syam mo sembor ja ibalong UCM untuk ko isim kia ikan ikan mari bu jeng thok ni bau Assam man cruz ini kita narling hadu mau tamur lo asnai Assam forest asnai ini aseta kaja bat marhat aseta ka jirang lo atau umsuru lo mula pun kala umsu kini apa kita sugi bangi ada lagi bu jeng thok CM mari atau ka jeng thok syambor bang ja makut CM ko ila bu ko tarik bandit jego itu ke jaga haka lain ko tarik adin bala bu tarik may bala bu sa tabi jmo ay tay gacaka na po isang nanti po apang kar ne po apang kar si to iba kuda tingin tip ito baday kata curfew ngintip mataru Josebel tuling o kay mo ang ngintip kana ulang dapat tingil la kalay CM jing la po hito kar banga bat so Assam press kung baday curfew tingiwan fine no adin maglawan fine tingiwan fine po itang hanin no po hi yo khubor bade bato Assam press ula kem balik show ya ki ba noras ba kari dalen mo
hang tay po amrang diberi begini so kira asal usulokra bom kisah tengi ngim dan lak sudah kumai pat atau ko di kapat eksaka gesiro atau buram asim kia la plak na iki gesi ya ile gesiro asim kia kita dan baik ai ka basa ka lang kini kibri kisang siir mesin. These Assam police, they always try to deprive, to insult, to harass, or people like animal, the kids. It's a totally violate of the Article 308 of human rights. Four basic points of human rights. Article 308 is right to shelter, right to livelihood, right for employment. Kita berhak kini kita bantah human rights kata. Tapi ay kabaluwa kalong pagte ko sa press kay kini kibriw jigi kum kibla so tingin dalan ti da kumoy pa iti pa state government at ko jeng pa dilo pang kum superstar kila asan makirim sa dan bot politics ni kani isu mo na tingis ko tu makta di fasi ko siya kalau lekade history ka ban kong bak himas ayong ay ka jeng tho sa national human rights ko da di book complaints ni ay kublay ka pa kay commission Mario kajing thok kala siem ni ka kambal la start kies muta persak la sampres kalau kani kadi kawe ni ka lesson ka ba ko sar ka maka hima ka sibik sinjam ke mantang ibu ka jika pat sa video kasi osibir ngila ekran mata ni ang pet sa ka pan sim bar ka ki video we have full evidence so please take it include all of videos what on bar ka ni dan slip na wire ni dan bar ka te uang ni liang bar ka submit kembali Tigitan ke jingkerman ke bakal ke kam ke sapoi saka. Basel so. Kamamot. Baki tei kibri busang pok bodakin kam snga. Ban tolong ai kibri kum kimara. Kene kale asa ke we ni ke jingjia ka bakal mas ayam sim mix senjam. Ngaju ong sa balik ko sa ko ka jingile jing ndai kembali arseling kum ko. Amdai. Ni khon ni kene hapa. Sebelum ko adung ta kada. Hapo high court ni high case ka pang bai tang himas ayam menta. Kada case. Ngila kapat saya sistem saya kuat dan buram dua kepala kan sahabat simpi ai kan kalau paling sensitif tweet itu bak hai kuat dan buram kan sai ke jing syak hok bagi sajab ikan kes persak ka asal nomor ngim dan lenti dak mereka lalu ikran itu yang kau kan dispute sudah kam arise belum dispute ka basai kita ri kan kum kam manius ka bah kan lai trik mai bok ku snem ka nas tak na kuar kila ho hang tu belasan amu ke superstar ba kada some difference kemud but area defense kemud ab siakam ni kan kono bala pa kin saya mata gini sekat kai mas ayong ban kam try manginam aila akan jaka jing si kulai ha ki basang bubun kimdai ki khasi ki karbi ki garo kan te jaka kan te jok ki mas ayong ta kada ngam kan mau kini ki benta kalong ba u khasi jing thnyan tak hamat fran ba kok terus beja balai kin intrek ban song stop pada kalau ke himas yang tak ada ketong badai jok ya kena kemut ngin penbor ki beriu jok hima makin song senong sekali bandrep buat ada mentah ila sang ban ai ki patah ila pentit udah si bang ila already ila ai patah nang bangin yo bandrep bandreng saya jaga ban pen i bang ilong tra lungkup takar sasa kita kilong ibenta di bang daru kalau katang asung komen kumdung sunsyar nak basung piang yuan lang hanne namata kata ka jingjia ka basusi ka ba kum baletu la panisha syakmat makadon ka jingsha le ben ka jingsha ta jugibri ki jongi ne hima ka jongi iwan hang ne bini pendu west dio civil ne ka pathatma adin bingla ai ka tu ka petition sa national human rights commission ka ba I penpau ka jing sungkia kalong na kaleng jog hima Bantip iki kun ki hajar kin sya leben nade kin sya yu roj ha kita ki bar hong ki bri ku benabar kam tam me ika asam forest tengi tempau ke di tiang i wanlang hangne kum kinong susha jo ke himahi barok boy i wanlang ki menteri ki lundora ki bede ki klik do susha jo ka bani sem ne kane nambar ngidon ke jing smokia bar ke jing ta i ka hima ka jongi Nara kita ki ba om no tu beri besong hagi border area insya leben di wepa tengi penpau ke semua ro abeng ya keren ba USDO civil patatma subdivision ular ban simpia ya kane banget ba kata kam kan long ro kaban yo ya ka jing sisa pakai ke kabakilale kemot ni nakaliang jog hima di penpau ke gidon ke jing lang ya kata kalau bentar